Ahora les voy a enseñar a importar un presupuesto a nuestra base de datos. En este caso yo tengo una base de datos de Lurawi. Voy a traer el presupuesto que he exportado en otro video. Lo voy a traer el presupuesto aquí. Antes de ello vamos a copiar nuestra base de datos. Yo lo tengo acá en una carpeta, entonces lo voy a copiar. Control C y me voy a ir al disco C, acá en S10, en Backup, y aquí lo voy a pegar. Control V y aquí se ha pegado. Ahora sí, me voy a ir al S10 y voy a crear una base de datos temporal. Voy a ir acá, mantenimiento, siguiente, lo voy a dar en crear o restaurar base de datos. Nombre de la base de datos de destino, yo lo voy a poner aquí, por ejemplo, temporal, siguiente, y acá nombre de la copia de seguridad, vamos a buscar dar doble clic, siguiente, restaurar, se terminó, y entonces vamos a ver que ese data va a aparecer, no, temporal lo creé, temporal me aparece aquí, y aquí ya está. Entonces yo puedo visualizarle aquí el presupuesto, ya lo tengo aquí, pero está en la base de datos temporal. Observen que está aquí. Yo lo quiero pasar al de Lurawi. Yo lo quiero pasar ahí al de Lurawi. Entonces lo que hago es aquí. Me voy al de Lurawi. Vemos que solamente tenemos estos dos presupuestos. Entonces aquí me voy a transportabilidad, importar. Siguiente. Base de datos de donde yo lo quiero transportar. Importar es temporal. Escribimos tal y como está el nombre. Siguiente. Seleccionar y ahora ya me aparece aquí. Doble clic. Siguiente. Importar. Aquí me aparece un error que te puede salir al momento de importarlo y es mejor examinarlo. Lo vamos a dar en sí. Bueno, allí hemos ignorado unos errores y luego me voy aquí en Lurawi y me aparece aquí todo el... Eso es cuando ustedes quieren traerlo hacia una base de datos. Si no, también lo pueden analizar el presupuesto desde esa base de datos que es temporal. Pero la cuestión es que solamente está ese presupuesto solo. Si ustedes quieren acumularlo, hacen el paso previo que les acabo de enseñar y de esa manera pueden juntarle todos sus presupuestos en una sola base de datos.